وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللہ ربنا غفر سرکار بدکرامات میں فرمان شاہ زندگی گناہ فریاد تمہیں راج دربار بیدن برحق پشکر. اللہ میرے گناہ ہے دیکھ سنا تم معبود سلام لکھائی لکھائی ہمارا گناہ فرس. اللہ منشہ گناہ فریاد نظام کو کرے اے منشہ شکر Allah tu alimul ghaib ghaibal khabar zanno हमरा जे तू गुनाह कर से अल्लाह शोस तू गुनाह माफ से यार तू रहम और करम और खतिर माफ फरीदी Allah tu ana होले कम से जीव गुनाह करने कम से करियोना आते काटे माटे हमारे फले मरियोना विदेशर समय जो तो सही तरह इबादत फरमाओ. मुंबई बेंगलुरु चेन्नई हैदराबाद दुबई कोलकाता सऊदी अरब मिजोरम मेघालय इंडोनेशिया Allah zain jahannam sultan hazrat malik farid deo. Allah hamdar peresani ki dur farmao. Allah yedin siratul mustaqim par padi banao bala bala khan khara baat khan radi farayuna. Ya Allah hamdar mahana kul gumshu gunar kharne gumshu farayuna ya Allah waliya kharun shan waliya kul fatai dua rastar mein jamr char tawfiq deo. Ya Allah ya arhamar rahimin hamdar ma zara buzge ke sangir dayal Allah merema bafur andar kubur kuni dur rahmat rajuli bas. Allah merda karne andar karmai baat tu jahannam rabindi salayna ya Allah. Zamir mit Allah ane tanda dera aiti na kubur ya ramphori. Allah merema bafur amra dori dori kubur med tu aisi tu kun babar hadda dimali salake hojane dayal. Allah mere gunar karne andar Muslim ibadat farmao hajj mabrur ziyarat mabrur nasib karo zara farasna fakr zinti फिर बनाओ जरा व्यवसाय जो खतर बरकत दो हराम हलाल से तबासरा तौफीक फरमाओ. अल्लाह शुजरत